pini adet labang ke kadu kawida chini la pini ke 20 June 2026 lo la pen pini arni labang ki PM Kishan na long amen ke doan abang phu mate abang phiatum suri hini tangka ke long ning chiar ni lo la si pini arni long jima long lema long poi phis tame ko an si ke long jima la pen long le prang ko PPSIC claim nang lang mal so puthak ethi ni alam nalitum apa so video long nang than pachini ponik po nalitum so YouTube channel la long nang kaumri milang puti kaching hon penalitum subscribe ikon la pen videos tami lighting sinalitum pi ikon tangke non pathiek pen pini PM Kishan tangka long jima long lema la so puthak details mat alam lang polonang la pen chethan polonang tangte chethan polonang pini arni PM Kishan tangka pi ponjima PPma lapen pi puai pistame koansi ki pi ponjima tangka lapen kumama tum sikilong jima long leman la soputhak ethithini alam chethan polonang kecheng sinalitum PM Kishan official portal mat official website along damnang po nalitum da screen along thek polong si la link lo PM Kishan official la link lo so official la link long dami gon da penoda nalitum beneficiary status theklong si hodak beri gon nalitum Aadhaar number kalite nalitum mobile number registration PM Kishan registration number do pulo tangte nalitum beri gon la pen view status hodak cheklang ek po la pen view status along nalitum la view status along jok land setting la pen Aadhaar setting ang ton stamina nalitum green tick do thai pulte la bangke kilong dunchi a chance dolo la pen by chance jon silong ledet pulo tangte nalitum ko PPS on sige claim ning chima EKYC nalitum complete luma complete plema Aadhaar card bank account pen link do ma vema la pen land record verify vema name available in beneficiary list mate nalitum amen beneficiary list long do ma vema bank account active at ma mate chokle ma chokchema la hai nalitu kachichini nengji la bangke kenang ek soton la pen kinam tang hola hini ke thom installment ke long atum hini ke thom long po la pen long don de tum to iko la pen la haya a problem la bangke la pulo ko mane ke land record chok chedet la pen ko mane ke hem ihum long pen bai ni bang thom do kok la pen adhok tum bangke land documents pp dat la pen adhok tum bangke bank account inactive dat la pen ke daga process bang do ulo la pen la ki claim nei nalitum EKYC claim nang pojong si EKYC claim pen jong si chok chete nalitum department office long dampen application nalitum pidam nang po koson sila bang so application ki pineng sima la so puthang ni mo next video long nalitum pan na 1 pitweek po la penon chethan nang pini ani PM Kishan atangka jaima jang jema pini ke adet nalitum sta chini la pini ke 20 June 2026 la si PM Kishan la 23 installment la bangke pini pipon igwek po la dagi topon sta medo iglo the 23 installment of PM Kishan is being released today 20 June 2026 Prime Minister Narendra Modi is scheduled to transfer installment amount directly to eligible farmer bank account through DBT mate direct benefit transfer hen pen sakya Narendra Modi sta me nang thabik po na pen installment la bangke nalitum ning chibi ko kan installment na pulte 23 installment la pen kilongji atangka la bangke suri hini wet silongji athema ning kan silong suri tro atangka se pipon bom chiklo jon thom lote batai chiklo jon thom pen batai silo long long la se no ne phoi kilongi stame la suri hini atangka se long chot po la suri hini atangka kilong airport la bangke kilong airport la ken khiti bit bati matela sai pachoklem inang la non soke terit ki claim apor ase la suri hini bangke government hen bit kera pon lo la pen ki pipon ji adet la bangke pini adet lo 20 June no la pen kadu kawe beneficiaries kida kedo ke across India lo 9.4 crore andolo la pen atangka ki pipon ji atangka la bangke 18,880 crore anatangka alang litum pini ang bo pipon ikpo la si chongong ikchanot pini nalitum la kidam tang ho 22 installment ke long atum stame pini bangke 23 installment stame long ikpo la pen
nalitum la kilong tang tum stami EKYC claim neng zila bang kinang ik solo la si tangkala bang ke penan nona mat ke nang si thapte la si morning sa molom si nang si thap si bate pini long long non dedet pus tami pena molom si nang si thapo tangka bang ke los tami long don po long le det pulte nalitum KYC ke claim neng zi labang ke kinang ik solo pini ang bong stami nalitum apor dolang non mas tami KYC claim zi apor la si KYC bang nalitum claim nang zi kinang ik solo nasi nalitum la KYC bang claim iko KYC mate KYC nalitum claim ikdet pentalong dun dedet polotang te nabangke o department along dampen batai si nalitum application PC detail sadam alang litum nang than pachini ponik po lapen la PM Kishan official website long lang lopul la dak stamin pipon igela nalitum dak teklong si konada dimben si labang so tangka nang ketap ji pulo tangte honorable prime minister labang ke 23 installment PM Kishan tangka labang piniang bong labang ke ang tabik po lapen program pa do labang ke tarak keswar Hogli West Bengal along si program ang patik ponik lo lapen ada program to det pen direct benefit transfer mate DBT hin pen tin la PM Kishan along amen kiduan abang po abang pi ekon along surihin ya tangka labang ke pazangik po lapen esonalam akimi ka apply ito man akimi apply labang ke dan ton apply stami apply jong pending si pada WRTT la sinalitum apply nang nilang non mat ke jong si offline apply ji pultang te application form do la so form bang nali tum fill up pen kinang so documents pa bondon pen nali tum department along dam pen si offline apply dam nang po jala lo la si online bang ke madule apply stami non apply nang nilang lapen hala ke apply tang tum ans tami pending si pado iguerlo lapen reject la pen la pending pado iguerlo la si akimi apply tum online jong si applyable ten non amat ke nalitum apply nang nila la si pini video bang ke lancho lo la pen video nalitum share kon la pen kumama tum si kidam tang 22 installment PM Kishan kilong don man nalitum labang so video comment box long tok pen hat pachinik ta nasi pini video bang lancho lo kardom